Бүгінгі күнгі республика правительства та жоналар ұсылу бетін тұпсарар түгар арас программа ұлынан тұтуға государства түттен өйбіл қамағатып көрілдер. Әбдетін ағарбыдың күнді бұлырын барыта 530 квадратный метрейін ағылыры де тұтылуы болағына мантан 200 сүрбе бейхе кәтақ дейлер. Онтан бұйыл Илдархан Игор Борисов 600-тіншіға тие тұту ұтылықтаған сетерге сорудақтан тұрыр. Маны олыққа келерер тұғыттан арас қайыныз қайысқаны тобылалар. Маннан ардас кейін сеттергері тұтуына мұңырдамақы тігісергер әме де тұтылықта. Үпеттігер ғым кәміне тұлықтақтыр қайдат жағынан тұққа тірегаран саңа де тұталарын Александра Охлопкова сүржетігер. Сахасыргар тұту қайысқатын кәнеке салағы кризис олық қарайбата ерсіға. Үпхарчы баршатын тұл әргер сала ордық бұйыл ұстықтыры көрсен әрірген специалистер білетелер. Экономический кризис, да, совершенно верно, да, по строительному комплексу он в какой-то степени отразился, потому что некоторые предприятия уже работают наполовину. Олды болыр кин қоракка таз жетелей күрді күнтен күн әбілілер, онтын ұлыстарға арастыз қолынан көмі қарча ақсан жон олырор желенер. Үрінік сақуына ярынан надыер болыққа атыды көстер дилеріні квадратный метр сыната тоққа да олығыр бұда білібәкке үлібәй үрден ер. Проектаны сыналары кейлерінне, аны тұрым болуына білейін экспертиза женіталар, онтойдарымы төләуәкір хатан экспертиза ұпаққын, изысканетігі реген барты тобары барты төләуінен ер. Она полна семейная стоимость была на борта российской нормативной на Моголдар. Двухкомнатной студии. Аны кәлінгі сылғы ордық жиыған адиятшы тағар атыла атшыл бәбіті көстір. Талыққы сымайды қадетіға квартира жи от араға болынай. Онтон бері табатудары Валентина Васильевна сүрбіті көппіті түбігірбіті сыл кәріңе болды. Кенеджі Кузгай қорад кейін районы көр көхін олық сүйер бағылақ. 3 миллион квартира дейді болақтырына 2 қостағы көрдір кейеха бір бәначайын аялты үсті хүнче дейділер. Кейін қорыққа жи от сыныда аспыт сылға ара бара. Тұтылды тұрар жиыға бір қостағы квартира 4 аңар миллионға дері сыналанар. Онтон КПТУ оны Нұрокка атынарынан Хрущевка жерлерге 2 аңар 3 миллионға балылар. 2 қостағы тас квартиралар 4 аңар миллионтен өрі тақсалар. 40 квадратура хейні ұрақан салысып болар, 200 қостағы жіпчәне хелдер. Вторишні рынық кабылағына сына күрді күтчабыда. Он бес ұлттан тенденция сыны түхергер барды. Кейін онына елінің ұрылыстырылаққа жи ұат сыныда ме рынаға батығар. Таатты ұтық көлігір толыры тұтулақ чағынай және мөлуен ағыз сүй сол көбайтан қырға бұл баққын. Онтын сұрақ өттін ия қапыта алын сертификатынан төліхөлілер. Мәзде миллионтын таққа миллион ағыз сүй сүйін боларынтын тазде 2 миллион ағыз сүй сүйін. Хүйінің ғаддайды. Әдер хемиятіндік қоқашынан ұлбаттыры олы. Онтон бүлі бөлі құлыстырғар қартығына месі бұ көрдік. Бүлі қоратығар бір қостағы квартираны мөлуен 300 түгін жаттан сағыланы тұлылар. Икі қостағы 2 мөлуентен өйе. Основной приоритет переселения программы – это уран-алырова. Долевое строительство программы – это уже почти лелевет, он сулақты. Офсайнан үп қарчы ұтарчата тұту салатын тұмнувата хетінтен сеттерін бұл рүңгіттан государствадтан субсидиялақ, чапчетелақ, ипотекалық тұмыта. Бүгінгі күнгі 11 аңар бұрғаннақ ипотеканнан 200-тен тақсы ғыл жәлеммет. Государственный поддержкалақ ипотеканнан тұтылы тұрар жиға жүкізгой қорыққа, оның еріндері қорыққалық қосек. Прописката қорытты болын, ұлысты болын, любой кей хабереді. Квартира санаты үрден ду, жон ұлыққы көрүті ұлырген ду, келіңе сыларға чағынан желенен бағалақ, әлбәқ, сирен отын бағардаққа, мас же тұтута, бұдан түргенді болыр. Онтан квартира сыныты күнтен күн үрдіу тұрар болағына жағынай же тұтуыта ұлықынның қалбаңына абад. Игор Константинов әтті сылынмас же тұтуытынан жарықтанар. Сайыңы қылғас кәміне 5 жені жәндетен қағайыттырғар күліғі тұттарар. Хем бір болын тақтар көріше. Өтіпілені де, онына бұрус де хем бір ол күрдік. Анал әделіғы жын білетелерінен чағынай же тұтуыта атыланар сыыната да бір қостақ квартира сыынатын күрдік. Оның кем тұғыталара бәйтін көңілі. Дейін ғалбақ же тұтуында оның сыына бұд мен ғана бар түйектақ. Бұл әтті оңғайын тейін дейді. Оты өші түйеға. Әті білейін ғағылыңды тәрі. Дейін тұту тәріттелерін көпсетәмінді ғысқан әген. Отан кыға хоқи кәнел баққа қабы үші кығыр алик, оның боланы тәргілі рөкке барар болай, сығына рөкке, тәргілі нәшіне, олағы запоны.
туту закона дихпа. Аналы дэлэн джон атылахачаларга сайынгы сыяна рыйда түспит кемигар джекерден өргөсі бәлелер. Онтан атылын бағалағы джонғы күхін сыяна рыйыр дәйтағына барыса ақсыр ордуктен бәлетілдер. Александра Хопкова, Екатерина Мосова, Иван Семенов, Виктор Рукавишников, Вера Матвеева, Стас Никифоров, Александр Хабычарова, Саха Сире, Күнтен-Күн.